Con 50 anos de historia ás súas costas e un volume de negocio de máis de 55 millóns de euros, Pescamar acaba de superar un reto. A conserveira foi recoñecida cunha das meirandes certificacións de calidade alimentaria, a Aenor IFS de nivel superior. O recoñecemento mesmo sorprendeu aos responsables da empresa, xa que eles agardaban ser recoñecidos cunha certificación menos ampla. La certificación que viene a constatar que llevamos muchos años haciendo las cosas bien y que cumplimos con los estándares más altos de calidad exigidos en cualquier país del mundo. 2 años de mucho trabajo, de inversiones, de documentar procesos para que un agente externo acreditase que nuestra buena calidad existe, tanto en organización como en procesos y productos, y que está a la altura de las mejores empresas del sector a nivel mundial. Superado o 97,65% dos estándares de calidade co certificado xa no seu haber, a conserveira conta con abrir as súas exportacións a novos mercados internacionais e que ademais de premiar o traballo ben feito, estes recoñecementos son a base para ter presenza en moitos países. Cualquier, bueno, pues potencial posible cliente, cualquier posible socio que pueda haber en cualquier país del mundo, pues sabe que la empresa cumple con unos requisitos de calidad y de seguridad alimentaria de primer nivel, que pueden ser ya válidos para poder establecer cualquier relación comercial, cualquier relación contractual, como decía Lupe, pues a distancia, porque hoy en día efectivamente de lo que se trata y en el mundo en el que estamos metidos es un mundo de globalización, un mundo de internacionalización, en donde nuestros proveedores y nuestros clientes ya no están al lado de casa, sino que están, afortunadamente, pues, a muchos kilómetros y en muchos mercados diferentes. Para superar a auditoría, nos últimos 2 anos Pescamar esforzouse en adaptar o seu sistema de traballo aos requisitos de AENOR. Con todo, segundo recoñecen os responsables da conserveira, o máis difícil foi conseguir plasmar sobre o papel o seu bo facer, avalado con 5 décadas de traxectoria.